Ndabaramukije mu izina rya Yesu muri kumwe na Pasiteri Irene Nahazwe kuri rwa rubuga rwanyu shingiro ntahe Imana nzima. Hari haheze iminsi tutavugana, ariko nashaka ngo tuganire ku majambo makeyi ajanye no guhakana ubwicanyi no kuvavanura n'ubwicanyi. Haheze iminsi tuganiriye n'abavuga Igifaransa, nibaza ko no mu Kirundi hariho audio nafashe ku vyerekeye guhakana urupfu, kwica, ego, kuko abicanyi ntibazoragwa ubwami bw'ijuru. Rero ubwicanyi buri ku buryo bwinshi. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo dutinye abica umubiri bagashobora no kwica n'umutima. Ariko kandi turabizi yuko hari ubwicanyi ku buryo bwinshi, ngira ngo murabizi canke mwarabibonye. Ijambo ry'Imana riratubuza kwica, ntaho riduha ububasha bwo kwica, naho bamwe bavyiha canke bakabishiramwo amategeko bakavuga ngo barabifitiye ububasha, kuko ubuzima n'Imana ibutanga, niyo ibugaba, nta wundi muntu abugaba. No mu mabwirizwa shingiro y'ibihugu kenshi usanga ariryo jambo baherako, ko ubuzima bw'umuntu ari ubudahangarwa. Reka rero tubandanye dusome ijambo ry'Imana kugira ngo vyumvikane neza ico dushaka kuvuga. Ndashaka kugukebura wewe kugira ngo witeho kwihanganira no kubungabunga ubuzima bwa muntu canke bwa kiremwa muntu. Muri Matayo 5:21-26 turahasoma aya majambo avuga ngo afise umutwe ngo ntukice. Mwarumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice, uwica abashikiwe no gutsindwa n'urubanza. Ariko jeho ndababwira yuko umuntu wese azorakira mugenzi we azoba ashikiwe no gutsindwa n'urubanza. Uzotuka mugenzi we ngo wakijujuwe azoba ashikiwe no gucirwa kw'iteka. Uzomutuka ngo wagipfuwe azoba ashikiwe no gutabwa mu muriro wa Gehinomu. Nico niwajana ishikanwa ryawe ku gicaniro ukahibukira ko hari ico upfa na mugenzawe, usige ishikanwa ryawe imbere y'igicaniro, ubanze ugende wikiranure na mugenzawe, uca ugaruka ushikane ishikanwa ryawe. Wuzure vuba n'ukurega mukiri mu nzira, ukurega ntagushikirize umucamanza akaguha umusoda ugashirwa mu mwibohero. Ndakubwira ukuri yuko utazohava na gatoyi utishuye n'ikuta ry'impera rera. Ego, iri ni ijambo ritubwira ku kutica, ntukice, n'ingene dukwiye kuvyifatamwo. Ariko turabandanya no kuri aya majambo nyene dusoma hariya mu vyahishuriwe Yohana, naho havugwa amajambo yo aduha umuco kuri ivyo nyene. 15, inyuma hazoba imbwa n'abarozi n'abicanyi n'abasenga ibigirwamana n'umuntu wese akunda kubesha akabikora. Inyuma y'ijuru hazoba imbwa n'abarozi n'abicanyi, ego n'abandi babavuze. Mu gice gitanguriraho 21:8 naho hatubwira naho nyene ibisa n'ivyo. Hatubwira ngo ariko ibijora n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abashakanyi n'abarozi n'abasenga ibigirwamana n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzoba mu kiyaga caka umuriro n'amazuku, nico rupfu rwa kabiri. Ijambo ry'Imana twarabisomye ejo bundi muri Matayo 10:28 ngo mutinye abica, ushobora kwica umubiri akica n'umushaha, uwo akujana mu mahonero.
turi n'umubabaro mwinshi wo kubona ibintu vyabaye mu gihugu ca Kongo. Hariho urwaruka abantu bashika ku 172 bishwe bari bakiri bato kubera ubugizi bwa nabi barimwo. Ariko ngaha turabona yuko aba bishwe kabiri, bishwe n'ababashize mu bugizi bwa nabi, bicwa kandi n'ababambuye ubuzima. Mwebwe sinzi wewe ku ruhande rwawe ico wakoze, ariko ijambo ry'Imana riratomora neza, ritubwira ico umuntu ategerezwa gukora mu gihe nk'ico. Mu gihe nk'ico abakristo basabwe kugira ico bakoze mu gutabariza abo bantu. Reka tuharondere canke tuhasome, ni mu Migani. Imigani 24, murantunga, Imigani 24 akarongo ka 11 niho hatubwira neza kuri ivyo ico dutegerezwa gukora. Sinzi, hariho abantu benshi babikoze ku buryo hari abantu bashobora kwiyamiriza ibintu ari ukubera yuko ari ukuntu bahagaze mu vyerekeye ivyiyumviro vyabo vya politike canke izindi nyungu, canke ari kubera ko bakorera ishirahamwe rivuga ivyo nyene. Ariko ngaha ivyo turiko turababwira ni ivyo kugira ngo ukore wewe kubera ukwizera kw'Imana, kubera ko wizera ijambo ry'Imana. Ariko hatubwira hano ngo 24 akarongo ka 11 ngo urokore abo bashorewe bajanwa kwicwa, n'abagenda bacitse intege bajanwa gutikizwa, ntubure kubatabara. Niwavuga uterega twari tubizi, mbega ugera imitima ku munzane ntavyiyumvira, kandi uzigama ubugingo bwawe ntabizi, mbega ntazokwishura umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Nashaka kubabwira yuko hari uburyo bwinshi bwo kwica. Hariho abica mu vyiyumviro, mu majambo aroga, canke mu kuzana abandi gukora ivyaha. Hariho abicanyi benshi mw'isi. Kandi hari uburyo bwinshi bwo kwica: gukorora inda, kuzirika imvyaro, hariho no kworohereza abantu kuzikorora. Hariho n'uburyo bumwe na bumwe bwerekeye gukorora inda butuma kwica, bwerekeye kwirinda kuvyara intahekana. Murambarira, gukorora inda imisi yose ntibwicanyi. Hanyuma hariho n'uburyo abantu benshi bariko baragwamwo, bagashigwa mu buryo canke mu bihe vy'uko ata cizere na kimwe bogira co kuzokwibaruka. Kandi Imana yaturemye ngo twibaruke, atariyo itwimye uruvyaro mu bisanzwe nico yaturemeye. Ariko abantu benshi bariko barishira mu mitego, bakavuga bati jewe sinzovyara, jewe ndibohesheje, jewe. Ariko abo nabo nyene hari ukuntu baba bagabiye Imana, kandi Imana izobibabaza. Ego, hari abandi bateza izindi ntambara canke ubwicanyi, mu guteza intambara hagati y'ibihugu, mu guteza intambara hagati y'ibice canke y'uturere, hanyuma abandi mu gufasha abantu gupfa, rimwe bita suicide assisté canke euthanasie. Navyo ni ubwicanyi. Abantu benshi ntibakunda kubona yuko hariho ubwicanyi bukorwa n'aba bakora ibi bigwanisho. Nariko ndavuga ko hariho ibintu benshi batakunda kubona, kuko abantu baja mu ntambara bitewe n'ibihugu canke bitewe n'ubwami kanaka, bukabaha bugatanga ibigwanisho, bugashigikira intambara zitandukanye.
nabwo ni ubwicanyi kandi abo nta juru bazobona oya. Nico gituma rero ndiko ndavuga nti ntimukavyirengagize ngo muvuge ngo ntimwabimenye, mubihakane. Twebwe tunarabivuze, turi mu bihugu bikora ibigwanisho, kandi twebwe twitwa ko mu butagize icyo avuga aba yemeye, twitwa ko twemeye mu gihe cyose tuca tubivuzeko, ariko turahakanye rero kuvyemera kuko tuzi ko ari ubwicanyi mu bundi. Yego, kugurisha ibigwanisho canke kubikora ni ubwicanyi mu bindi. Hariho abakuru b'ibihugu bama baje iwacu mu bihugu vya Afurika, sindiko ndavuga ngo Afurika ngo bavyifatamwo neza canke Aziya bavyifatamwo neza, ndiko ndavuga hariho abaza ngo baje kuvugira agateka ka muntu, aribo nabo bakoze ivyo bigwanisho, aribo nabo birirwa baratera intambara hirya no hino kugira ngo bazivomeshe bazikamishemwo uburyo. Rero nimusemerere mwange iyo ntambara, kuko intambara zose ubwo aribwo bwose ku buryo bwose ngo murokore abagiye kwicwa. Yego, nagomba kubatera inkuru, ni inkuru y'umukuru w'igihugu yatwara igihugu ca Amerika, novuga nti vyitwa ko ni umukristo ariko ari umupagani ubiravye ku bikorwa vyo yakora. Yaterefoniye uwundi yatwara igihugu c'Ubufaransa, nawe nyene atari afise ukwizera, amubwira ati ngo tuje gukora ya ntambara ntagatifu, tugende kurwanya intambara ya Goge na Magoge. Ico n'igihe batera muri Iraki. Uwundi nawe aca ahamagara mugenzi we, nawe nibaza ko atizera, aramubaza ati mbega ibintu vy'intambara ya Goge na Magoge ni biki? Hanyuma nawe barabimusigurira, barondera umuntu azi ijambo ry'Imana, aramusigurira ico arico, ariko ingingo yafashe yavuze ati iyo ntambara ntayo nkora, kandi Imana yaragize ico ikora kuri ico kintu, kuko baranse kwinjira muri iyo ntambara. Ntihagire rero abantu bazobabesha ngo iyi ntambara ngo ni ntagatifu, ngo reka tuyijemwo. Oya, nta ntambara ntagatifu iriko iraba ahantu na hamwe, kuko Imana ntiyobewe kwigwanirira, ntiyobewe gutabara ubwoko bwayo. Nico rero nagomba kubabwira. Yesu rero abahezagire aho muri, kumbure muri mwebwe murazi abari muri ivyo vyose canke abo biraba, nawe mubashikire mubabwire muti mwihane kuko biracashoboka. Yego, ariko hazogera igihe bitazoba bigishoboka. Yesu rero abahezagire. Mwari kumwe na Pasiteri Irene Nahazwe ku rubuga rwanyu Shingira Intahe Imana Nzima. Mushobora gushirako ka gakumu, mushobora gufyonda ku gakengeri, mushobora gushigikira iki gikorwa muri ubwo buryo, mu buryo bwose muvuga muti reka tugire ijambo dushitse ngaha kuri komandere. Ivyo byose birafise ico bizanira iki gikorwa. Yesu rero abahezagire.